verdaderos exploradores en la selva. ¿Escuchan ese extraño sonido? Probablemente sea una criatura temible con dientes enormes. ¿Dientes enormes? Milo, ¿qué haces? Exploro. Vamos. ¡Ay! Es el comandante Cola de Algodón. ¡Quita las manos de mi banana de emergencia! ¿Qué? ¿Dónde estoy? Me alegro que ustedes, jóvenes exploradores, estén aquí. Estoy tras el rastro de un tesoro valioso. El legendario batidor de huevos de oro de los Andes. He escalado montañas infranqueables. He cruzado ríos indomables. Estoy así de cerca del batidor de huevos de oro. Casi puedo olerlo. Pero, lamentablemente, no puedo ir más lejos.